السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هداه أما بعد kaum muslimin dan muslimat terkhusus yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala atas rahmat dan nikmat dari Allah Subhanahu wa taala kita masih diberikan kesehatan hingga saat ini dan masih diberikan kesempatan untuk tetap melanjutkan ibadah puasa kita pada bulan suci Ramadan pada tahun ini Kaum muslimin dan muslimat Jamaah Ma'as TV yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pada hari ini tema kita adalah hidup bersama Al-Qur'an. Al-Qur'an adalah kalamullah. Al-Qur'an adalah wahyu yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui malaikat Jibril dibawa kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai petunjuk dan pedoman hidup bagi manusia Allah Subhanahu wa taala menurunkan kitab suci Al-Qur'an sebagai petunjuk bagi manusia sebagaimana disebutkan dalam surah al-Baqarah ayat yang kedua Allah Subhanahu wa taala berfirman Zalikal kitabul la raiba fi hudallil muttaqin Ini adalah kitab suci Al-Qur'an yang tidak ada keraguan di dalamnya sebagai petunjuk bagi orang-orang yang bertakwa Kaum muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Sebagai umat Islam, seyogianya lah kita selalu hidup bersama Al-Qur'an. Ada beberapa kewajiban yang harus kita lakukan sebagai seorang Islam dalam berinteraksi bersama Al-Qur'an. Kewajiban-kewajiban itu di antara lain. Yang pertama adalah beriman. Kita wajib beriman yang artinya kita wajib percaya percaya dengan keyakinan penuh yang tidak ada boleh celah keraguan sedikit pun di dalamnya karena syarat iman itu harus yakin dengan kadar keyakinan 100%. Iman tidak boleh hanya 99%, apalagi di bawah itu 80, 70 dan sebagainya. Iman itu syaratnya yakin 100%. Tidak ada celah sedikit pun keraguan di dalamnya. Sebagai seorang muslim, kita wajib beriman kepada Al-Qur'an dalam arti kita percaya dengan sesungguh hati, dengan sepenuh hati. Tidak ada keraguan sedikit pun bahwasanya Al-Qur'an itu benar-benar diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala bahawa semua isi Al-Quran itu pasti benar. Kalaupun ada yang belum dapat kita pahami, maka bukan Al-Qurannya yang keliru, tetapi pemahaman kita yang belum sampai kepada tingkat yang dapat memahami ayat-ayat Al-Quran tersebut. Ini adalah sesuatu yang tidak boleh ditawar-tawar bagi orang yang beriman. Wajib percaya, wajib beriman bahwa Al-Quran benar dari Allah Subhanahu Wa Taala dan bahwa semua isi Al-Quran pasti benar, lengkap dan sempurna. Hadirin jamaah kaum muslimin dan muslimat jamaah maastipi yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian yang kedua, selain kita beriman kepada Al-Quran, kita juga diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan rasulnya untuk belajar dan mengajar Al-Qur'an. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadisnya beliau bersabda khairukum man ta'allamal qur'ana wa 'allamah. Sebaik-baik kalian adalah orang yang belajar Al-Qur'an dan mengajarkannya. Kaum muslimin dan muslimat, Jamaah Ma'as TV yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ini kewajiban kita yang kedua dalam berinteraksi kepada Al-Qur'an, yaitu kita belajar bagi yang belum tahu belajar Al-Qur'an, baik belajar membacanya maupun belajar memahami kandungan-kandungannya. Kemudian bagi yang sudah belajar Al-Qur'an Baik belajar membaca dan belajar memahami kandungan-kandungannya Hendaklah ia mengajarkan Al-Quran Bagi orang-orang yang sudah sampai pada tahap mampu mengajar Maka dia mengajarkan Al-Quran Ini yang disebut oleh Rasulullah SAW dalam hadis tadi Sebagai kelompok yang terbaik yaitu mereka yang berkhidmat kepada Al-Quran Baik sebagai pelajar atau pengajar Al-Qur'an. Kaum muslimin dan muslimat Jamaah MAAS yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang ketiga, setelah kita beriman, setelah kita belajar dan mengajarkan Al-Qur'an, kita diperintahkan untuk banyak-banyak membaca Al-Qur'an. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadisnya beliau bersabda, Iqra'ul Quran, bacalah Al-Quran, fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashhabihi. Karena sesungguhnya Al-Quran itu akan datang pada hari kiamat nanti sebagai pemberi syafa'at kepada orang-orang yang membacanya. Dalam satu hadis yang lain, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan bahwa nanti di hari kiamat Allah Subhanahu wa taala akan berfirman kepada orang-orang yang membaca Al-Qur'an, bacalah dan naiklah derajatmu karena sesungguhnya tempatmu di sisi Allah Subhanahu wa taala adalah pada akhir ayat yang kamu baca. Maksudnya semakin banyak kita membaca, maka semakin naik posisi kita, semakin tinggi derajat kita di sisi Allah Subhanahu Kaum muslimin dan muslimat jamaah Ma'as TV yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Bulan suci Ramadan merupakan salah satu bulan yang mulia yang kebaikan di dalamnya berlipat ganda dan ini merupakan salah satu peluang bagi kita untuk memperbanyak membaca Al-Qur'an. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Biasanya beliau didatangi oleh malaikat Jibril untuk mendengarkan bacaan Al-Qur'an beliau pada bulan suci Ramadan. Para ulama-ulama kita mulai dari sahabat-sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, para tabiin, para tabi' tabiin tabi dan dilanjutkan oleh ulama-ulama setelah mereka. Mereka membiasakan untuk mengkhatamkan Al-Qur'an paling banyak di antara mereka yang paling banyak dilakukan oleh para sahabat, para ulama adalah minimal dalam enam hari atau tujuh hari sekali mereka mengkhatamkan Al-Quran. Ada yang lebih dari itu. Ada yang tiga hari sekali mereka mengkhatamkan Al-Quran. Bahkan ada yang mengkhatamkan dalam dua hari. Ada yang mengkhatamkan Al-Quran dalam satu hari. Bahkan ada yang mengkhatamkan beberapa kali khatam Al-Quran Hanya dalam satu hari Ini yang dicontohkan oleh ulama kita para salafus salih Dalam berinteraksi dengan Al-Quran Mereka betul-betul mencintai Al-Quran Dan dibuktikan bahawa setiap hari mereka selalu membaca Al-Quran Kaum muslimin dan muslimat Jamaah ma'astipi yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Mari kita manfaatkan bulan suci Ramadan untuk memperbanyak bacaan Al-Qur'an kita. Jika yang sebelumnya kita masih sedikit dalam berinteraksi dengan Al-Qur'an, maka berinteraksilah yang lebih intens dengan Al-Qur'an pada bulan suci Ramadan ini. Dan Allah Subhanahu wa taala melalui lisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjanjikan pahala yang sangat luar biasa kepada orang-orang yang membaca Al-Qur'an. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man qara'a harfan min kitabillah, siapa yang membaca satu huruf dari kitab Allah atau membaca satu huruf dari Al-Qur'an, falahu hasanah, maka dia akan mendapatkan satu kebaikan. Wal hasanatu bi asri amthaliha." Dan setiap satu kebaikan itu akan dilipat gandakan menjadi sepuluh kebaikan. La aku lu alif lam mim harfun. Kata beliau aku tidak mengatakan alif lam mim itu satu huruf. Akan tetapi walakin alif harfun, walam harfun, wamim harfun. Akan tetapi alif satu huruf, lam satu huruf dan mim satu huruf. Sehingga ketika kita membaca alif lam mim hanya satu ayat itu saja kita sudah mendapatkan tiga huruf yang artinya mendapatkan tiga kebaikan dikalikan dengan sepuluh sehingga membaca alif lam mim saja sudah mendapatkan tiga puluh kebaikan. Membaca Bismillahirrahmanirrahim sembilan belas huruf itu artinya sama dengan mendapatkan seratus sembilan puluh kebaikan. Betapa luar biasa pahala yang Allah janjikan kepada orang-orang yang mau membaca Al-Quran. Kau muslimin dan muslimat Jamaah Ma'as TV yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang terakhir, setelah kita beriman kepada Al-Qur'an, setelah kita belajar dan mempelajari serta mengajarkan Al-Qur'an, setelah kita memperbanyak membaca Al-Qur'an, maka kewajiban terakhir kita adalah mengamalkan ajaran Al-Qur'an, mempraktikkan ajaran Al-Qur'an dalam kehidupan kita sehari-hari kita laksanakan kita implementasikan kita aplikasikan dalam kehidupan kita apa yang telah Allah Subhanahu wa taala ajarkan kepada kita melalui kitab suci Al-Qur'an ini yang merupakan kewajiban seorang muslim terhadap Al-Qur'an beriman kepada Al-Qur'an kemudian belajar dan mengajarkan Al-Qur'an Kemudian dia membaca Al-Quran, kemudian dia mengamalkan isi kandungan Al-Quran atau mempraktekkan apa yang diajarkan oleh Allah dalam Al-Quran dalam kehidupan sehari-hari. Dia menghalalkan apa yang dihalalkan oleh Al-Quran, mengharamkan apa yang diharamkan oleh Al-Quran. Dia melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Al-Quran dan meninggalkan. Apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an. Semoga kita semua termasuk orang-orang beriman yang mampu untuk terus hidup di bawah naungan Al-Qur'an atau hidup bersama Al-Qur'an. Kita beriman, belajar, mengajar, membaca dan mengamalkan Al-Qur'an dalam kehidupan kita sehari-hari. Semoga Allah Subhanahu wa taala selalu memberikan petunjuknya kepada kita mari kita berdoa bersama semoga Allah Subhanahu wa taala mentautkan hati kita dengan Al-Qur'an a'udzubillahi bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi alamin allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala ali sayyidina muhammad allahumma arhamna bil qur'an waj'alhu lana hudan wa rahmah واجعله لنا إماما وهدى ورحمة. اللهم ارحمنا ببركة القرآن. اللهم اشفعنا بشفاعة القرآن. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.